Some of my colleague dey wait to hear bad news about me. Na God go make them, they go dey eat bad news and they go dey see bad news. This one na the reply of Mercy Johnson over wetin dey go around for the internet, the allegation of say she dey jealous of e pikin as e pikin dey go close to e papa. My people, make una no forget say this matter when e dey on air, I talk about am and I also talk say me, I suspect, I dey believe say somebody dey when e really dey want this woman, make dem dey drag am up and down. You know, this life, people, and some people can be jealous of you, most especially that their industry. So finally, she by herself also know where problem from dey come. So for those of una wey go come my platform, just because you no hear the news or you no go get am, you no dey look for news to come talk about am, no mean say many of una believe on the news wey the news go just kpok everywhere, the news don full everywhere. So na that one I dey believe. When I come talk am, una no come get problem. But when me go go look for news wey you fail to go look for, I bring am. You come dey say fake news, madam, madam, you talk too much. You go only stay there and cry and cry. You will cry blood, and me, I will not stop. I'm sorry. Okay. So guys, Mercy Johnson finally don talk, and one thing dey wey Mercy Johnson talk for this place right now, wey really make me say, oh my God, who really be this person wey dey want make dem dey drag this woman unnecessarily on social media? She's living her best life with the children, her husband, and she don't care about anybody. I mean, she just dey live her life, you know. So now they come drag her say, oh, Mercy Johnson for no push pikin like that. I show una the video yesterday. Maybe una go even watch the video from the starting, or as I dey talk so, una go see the video for there. You know, when they take say e do e pikin like this, e do e pikin like that. Me, I come go search for the video. To be honest, guys, I no see anything for that video. To be frank, nothing dey that video. According to Mercy Johnson right now, some e don come realize say some people go just dey follow you just to hear bad news. Na dem dey find about you. People are like that, and people wey dey do this thing no be people wey dey far from you. People wey you, Mercy Johnson case now, she dey work with many people, and she's very success when it come to this their acting, movie, Nollywood, whatever. She's very success in that, and no be everybody dey success for that way, you know. So many people go dey corner wey go dey like to chuka chuka chuka, like when they go dey vex, they go dey. You see the other day when her matter come out, now people come dey remember say, oh, she's always wicked in the film. Oh, she don't allow you to near her. You know, when you are doing well, you become a threat to a whole lot of people, which is not supposed to be so. Na so me, I don dey see this Mercy Johnson case to be. For me, I watch that video, I see nothing wrong in that video. I go drop Mercy Johnson write up for them, una see am. I know say some of una go still see am, una go still judge, but I really don't care about you. This is my job, okay? So now, some people go dey there wey go want, as they just dey insult am, because some people actually feel say if social media bloggers carry your video and people go under the comment insulting you, they think that is gonna, like, that one go make you change, or that one go pursue you enter house, or I really don't know what they feel whenever they do something like this, or did. So when they do something like that, I really don't know wetin they feel. They feel say maybe, oh, one do am, maybe she just go enter house. Go, nobody dey enter house for nobody. I'm telling you. As far as this social media is concerned, I'm sorry. You can say what you want to say. The person go, if you say you want reply, you reply. If you say no dey reply you, e go let you talk so tey the matter go expire. We move on again. Na so dem dey do am for social media. So nobody is scared or nobody wan run enter house because say you dey bully am. Yeah. So my people, wetin una see now as Mercy Johnson come outside, come let us know say some people for this her industry, dem no wan hear good news about her, and that is so sad. That one na the problem wey Nigeria dey get as a country. That one na the problem anywhere wey dem dey, working place o, even this social media matter o, dem no dey gree. No, no, no. Dem wan dey follow you, make sure say dem hear bad news. Dem go come dey for position wey dem go come dey say, oh, I'm sorry, I don't used to like you before. Because of what happened to you now, I just like you. They are full of bad news. And they like to, they want make you be victim, make dem come dey tell you sorry. They feel their sorry is kind of, I don't know, they give you that mocking sorry. I don't know if you understand. So this thing is bad. If really say na one of this colleague or some of this colleague of her, na im dey really drag her like this, this is sad. Make una stop. She dey live her life. And Mercy Johnson for Nollywood today, for this social media at large, na Mercy Johnson be the top celebrity wey dey leave the children just like that. If the children play tell, dem no play tell, bring them like that, come out like that. Because no be everybody ready to dey fake life. No, no be everybody. And to fake life, you need to hold your head, chest for your hand, your heart for your hand. Because, excuse me, just come out pure in a way you no go dey get stress. Come out pure the way you take dey. Just as she dey do am now. Mercy Johnson go dress sometimes. If na normal person, dem go say, "Oh, look at the way you are dressed. Oh, look at your children, and they are looking unkept." Dem don follow me for this media now. All the way to, dem go come dey paint their own. "Oh, my children, fine." My, you know, that's what they do. You know, just to bring you down, pull you down. So, Mercy Johnson, I like your courage. Continue to do wetin you dey do. You are really doing well. As a mother, wife, you are doing well. But these people wey just dey one corner, and you don already know now say a set of people dey follow you just for them to hear bad news. And many of these your colleague, dem ready for ground to hear any news or see a post wey dem take dey drag you just the way this matter dey now, wey dem take dey drag you up and down. Dem wan see am, dem wan read am, dem wan go under the comment section, go read comment, still put their own with fake accounts and whatever. Yes, it's like that. The world of today, even people wey dey near you now, dem dey even wan carry you for social media. Dem wan make sure say dem join enemy fight you. But if you notice anybody like that, my advice, if you dey social media and you notice anybody wey dey always wan join your enemy fight you, avoid that person for the whole rest of your life. Avoid that, no matter who that person be to you. As far as he have given her support or your support to your enemy against you, that person need to be dust and dust. Like, I mean, you go just dust and dump am forever. Anything concern that person no need to concern you. So you are doing well. Continue with your way. No, but only wetin you go be careful. That na Nollywood acting. As far as you know now, say people for them, many of them wan see, dem wan hear bad news about you. So you go mind how you dey eat o, because Nollywood industry, dem no dey finish when dem put something for person drink, or dem go put am for your food. So those things, they are really good at it. And no be the one wey dem dey put, no be the one wey dem go just put now, now you go just make wo, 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 wo. Na the one wey dem dey put when you go come see the person go come dey sick. E go say, "Oh, the person, dem give am this thing so, so, so years." Oh, na so e go come go hospital, dem go come find out say, "Oh, somebody just put something for your food." And you eat am, and this thing dey slowly dey damage your kidney. This thing dey slowly dey give you so, so, so sickness for inside body. So, guys, we need to be careful. Mercy Johnson, keep on doing what you know how to do best. The Lord is your strength. Nobody is perfect. Me, I no talk say you perfect wey dey here. But for some group of people to dey look for your downfall, that is bad. Me, I dey against that one because most especially people wey know you coming out to try to bring you down. No, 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 no. If you know them, you notice them, chase them. Make sure say you chase them and do pepper them to their face. If dem like, dem go give RIP to their self. You no care that time. Abi no be so? So guys, my name remain African Jama First Lady, one of Dutchland, AKA YouTube Queen. You guys already know. Like, subscribe, and drop your comment in the comment section below. Bye, guys.